Bunca netameli mesele var iken baş hatunluğun devam edemez. Gayrı hükmümdür. Kararlarınızı sorgulamak haddim değildir sultanım. Lakin Seferiye Hatun'un hastalığı malumunuzdur. Gevher ise tecrübesizdir. Ben tedbirimi evvelinden almıştım zaten. Bu vaziyette baş hatun kim olacak? Bu sebep ile buyruğumdur. Seni baş hatunluktan azlettim. Gölgesi öyle büyük biri gelecek ki o makamı layıkıyla dolduracak. Bunca netameli mesele var iken baş hatunluğun devam edemez. Gayrı hükmümdür. Kararlarınızı sorgulamak haddim değildir sultanım. Lakin Seferiye Hatun'un hastalığı malumunuzdur. Gevher ise tecrübesizdir. Ben tedbirimi evvelinden almıştım zaten. Bu sebep ile buyruğumdur. Seni baş hatunluktan azlettim. Bu vaziyette baş hatun kim olacak? Gölgesi öyle büyük biri gelecek ki o makamı layıkıyla dolduracak.